Ja mina ise ütleks, et võib-olla lugu ongi see kõige alus kogu filmis. Et just see lugu, mida siis vaatajale tahetakse jutustada. Sul on dokumentaal, siis isegi kui sul ei ole stsenaariumit, siis seal peab ka ikkagi olema lugu. Et ükskõik mis film on, ta peaks andma kas või abstraktselt edasi mingit sellist visiooni. Alati on oluline, et siis, kui teil on see meeskond, kes hakkab siis seda filmi tegema, et te oleksite omavahel mõelnud välja, mis te täpselt selle filmiga siis öelda tahate ja mis konkreetne nagu mõte siis selle filmi taga, mis nad siis nii-öelda maailmale öelda tahavad sellega. BFM Children Film School main goal is to develop creativity together with digital and audiovisual storytelling, and also raise the awareness of critical content consume. Me paneme siis siit braus ja me jõuame uuesti sellesse Finderisse. Ja siis siin selles alas ta näitab sulle, et põhimõtteliselt, mis sul nagu projektis sees on, mida ta nagu juba omab siin. Ta on kuskilt võtnud ja siis ta nagu, need on need, mida ta nagu mõistab. Põhimõtteliselt, kui sa võtad nagu filmi ette kui sellise, kas just lineaarse, aga nagu rea, nagu monteerija, siis see koosneb stseenidest. Stseen koosneb kaadritest. Kui sa hakkad monteerima, siis sinu ülesanne ongi panna stseen kokku erinevatest kaadritest, mis on siis nagu need pusletükid, jutustada selle pustega siis selline lugu, et vaatajal oleks seda huvitav jälgida ja et see oleks ka tehniliselt. During this program, they will create one animation, one music video, one TV news, one short film. If they can choose, usually it will be horror film or action film. So basically, and the year is gone. Sul peaks olema väga konkreetne vastus sellele küsimusele, mida sa tahad edasi anda ja mis selles stseenis looliselt juhtub, mida vaataja peab sellest teada saama. Sest et kõik otsused, mida sa teed montaažis, põhinevad sellel. Et ja just võib-olla see tunne on ka asi, mille peale juba siis eeltöös natuke mõelda, et kui te hakkate filmi tegema, et mis tunde te tahaksite vaatajale jätta pärast seda filmi vaatamist. Ja nüüd on see seitusmoment, et kui sa lõikaksid sinna, kus sa juba kõnnid, siis ta on nagu järjepidevalt. At the moment, all the information is shared via sounds and visuals, and if you know editing, you have immediately clue how it is done. Is it fake? Is it real? Is there hard work behind of this content? So it is very important nowadays skill. Ma räägin seda värviga tegeleda, mis on kõik koedrad erinevad. Me jõuame sinna. Aga äkki võtame nüüd tunni. Kas sa tahad, et ma neid võtame tunni? Jah, võtame tegelikult tunni. Võtame selle tehnoloogia. Ma ei tea. Su nägu. Ei, mitte sinu näole. Ma ei tea. Sinu näole ikka. Ei. Mu nägu ei olnud selles klipis.